Hello guys. Kinsa may nakailanan nga prutas guys yo. Gitawag ni diri sa amo guys og tutok ngaw guys. Oh, ang nakailaan ni guys ang taga bukid ra guys. Kay mao ni prutas diri sa bukid diri sa moa. Oh. Mao ni amo lingaw diri guys kun sa mga elementary pa mi guys. Gikan sa eskwelahan. Moa mi ani. Tamis na sila guys. Mm. Violet ang color.